yes-wen, u ansuf yes-went ɣer srid akini Beddemma, anda ad d-nawi ɣef temlilit yessulin deg unnar n 5 juillet gar terbaɛt n la JSK akked Vita Club. Timlilit i terbeḥ la JSK di taggara, sin yiswiyen ɣer yiwen, niqal deg uḥric wis sin. Akken kan tebda niqal deg dqiqa tis 54, wwin-as-id le but i Mejadel, mebɛid, yiwen ubulid ur t-iwala ara, malheureusement. D acu kan, iḥudd Rebbi, kra n ddqayeq, ad d-nini, quand même, iɛedda lweqt cwiya, bac akken yessaweḍ Ben Zayed yégaliser-d, Ben Zayed d défenseur, yuli yeqqel c'est un attaquant, yégaliser-d. Sin ɣer-s, bien sûr, am mi qrib taggara n temlilit, n Ayt Salem, acḥal ayakini, aṭas n wid yeṭṭalaben bac ad t-id-ssalin ar les seniors ad yetturar, ur t-id-ssalayen ara, ttaǧǧan-t i la réserve, ha-t-a iruḥ-d ass-akini d netta i yefkan azal i terbaɛt n la JSK. Donc, voilà d acu ara d-nini, d ayen yessefraḥen s waṭas. Ad nini kan balak anwa i d-yekkan akkit ass-akini, uraren merra, ɛla kulli ḥal, xedmen akk lmejhud-nsen, anwa i yuraren, wid i d-ikecmen, bien sûr, Mejadel, Gemrud, Ṣalḥi, Buḥkak, Ben Zayed, Uqasi, Ɛlili, Uld Ḥemmu, Mwaki, Watara akked Gnina. Bien sûr, deg uḥric wis sin, llan wid i d-ikecmen, surfet-iyi dqiqa kan ad syiɣ, ad d-awiɣ ismawen, les remplacements i d-yellan. D acu kan, nwala quand même tarbaɛt n la JSK tdomini deg uḥric wis sin, mi ur tessaweḍ ara ad d-tawi iswiyen. Imyuraren xedmen lmejhud-nsen, xas llan kra diɣen mazal, mazal kra n yimyuraren, même à passer, ur ttpasin ara akken iwata ar yimeddukkal-nsen, ttḍeyyiɛen les balles. D acu kan, finalement xedmen lwaǧeb-nsen, rebḥen ass-akini deg unnar n 5 juillet, aṭas n yimferǧen yernan ar dinna. Donc, iswi i d-yewwi n Ayt Salem di dqiqa tis 86, d widak i d iswiyen i ilaq ara d-ttawin imenṭagen. Nekkni nettwali imenṭagen wid uqbel ad d-ssikin akken Ayt Salem, daymen ttḍeggiɛen face à face ad iḍeggeɛ le but, alors que un vrai attaquant ur yettḍeggiɛ ara. Watara yettḍeggiɛ, twalam deg uḥric amenzu amek iruḥ ad iwet abalun s uzelmaḍ, ilḥeq-it qbel s uyeffus, umbeɛd yewwi-t-id berra. Donc, malheureusement, ilaq, il faut donner akkagi, ilaq yiwen ad ttaken, amek i s-qqaren, l'occasion i kra n yimyuraren yettilin di la réserve, ilaq ad ten-id-ssalin, akka am Ayt Salem, yerumplasi Gnina ɛla kulli ḥal. Di dqiqa tis 75, ɛeddant 10 dqayeq, yewwi-d iswi. Voilà, dqiqa tis 86 i d-yewwi iswi n Ayt Salem. Ma d Ben Zayed yewwi-d iswi-ines di dqiqa tis 64. Voilà, wid ikecmen, wid yembaddalen, bon, n Ayt Salem yekcem deg umkan n, amek i s-qqaren, n Gnina. Ma d Bumecra yekcem-d deg umkan n Uld Ḥemmu di dqiqa tis 59. Akken diɣenni, Buɛalya yekcem-d deg umkan n Watara, Neccaṭ yekcem-d deg umkan n Ṣalḥi. Nwala Buɛalya quand même yexdem un effort extraordinaire, aṭas n les occasions i d-iɛeddan ɣef uqejjir-is. C'est vrai, ur ssawḍen ara ad d-awin, quand même, uraren. Ass-agi urar, ama deg uḥric amenzu, ama deg uḥric wis sin, urar, turar mliḥ terbaɛt n la JSK. Ma tkemmel akka, icebba-yi-d Rebbi ad d-tuɣal ad taɛer deg uḥric n tuɣalin tilɣuɣa. Icebba-yi-d Rebbi ad tuɛer, ad tizmir ad tuqem, ad tizmir ad as, amek i s-qqaren, ad tessali iman-is deg umkan n diri i ideg tella, teẓram amkan wis 15, Tilɣuɣa, d ayen ur ilaqen ara tarbaɛt n la JSK. Donc, voilà d acu ara d-nini, le match sɛeddan-t-id ɛla kulli ḥal di tilivizyu n Lezzayer, la première, ur nebni ara fell-as, franchement, wellah ma bniɣ fell-as, nwiɣ yebna dinna. Taggara iɛedda-d di la une. Donc, walan-t yimdanen, bien sûr, d aya ara d-nini, donc, voilà, yecba-d Rebbi, tarbaɛt n la JSK, akkagi tura, imahat ad d-tuɣal ar zdat, ass-akini tefka-d une bonne image, ifi tezmer imahat ad d-tuɣal. Imahat ad tessiweḍ, nekkni neḍmeɛ-it ɛla kulli ḥal, ur ilaq ara nesserreɛ akkagi. Bien sûr, imi nwali tarbaɛt amek i turar ass-akini, un forcing, xedmen lmeǧhud-nsen akk yimyuraren, uzzlen, llan wid ttḍeggiɛen akkagi les buts, xeddmen des gestes techniques ur wulmen ara s l'efficacité normalement i teswiɛin akka am tikini. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Voilà, ur ẓriɣ ara ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, yezmer ad d-yessiwel s ttawil n Viber. Ttwaliɣ Meqqran, Meqqran i d-yessawalen. Azul a Meqqran, lɛeslama-k. Ahlan, azul a Muḥend. Azul a Meqqran, amek i tettiliḍ? Acḥal aya ur d-iban ara ṣṣut-ik. Allô? Wellah ar dayen, aql-i tura déjà d ixeddamen. Oui, oui, aql-i ssneɣ, aql-aɣ tura, aql-aɣ d ixeddamen, mais quand même, sferḥen-aɣ-d ass-agi. Amek, iɛǧeb-ak le résultat-akini, attan terbeḥ la JSK 2-1, c'est bon. Ouais, ouais, ouais. Tura, voilà, espérons ad kemmlen akkagi. Espérons les supporters ad ilin derrière l'équipe, ur ttmuqulen ara les problèmes-agi yellan administratifs, ncallah tura ad régler. Oui. Voilà, espérons bien ad aɣ-fken la chance i les joueurs-agi ad d-ttbrugmen anda Muḥend ad d-ttbegginen. Oui. Ad asen-fken tagnit ad d-beggnen deg wannar, ad rfden JSK d asawen. Tura, ɛla kulli ḥal, daɣen, le résultat-agi, ncallah, daɣen, ur ɣ-yessekcam ara di la folie-nni, oui, oui, lferḥ, nettu le plus essentiel, mazal, c'est le maintien, seg wass-agi, ɛla kulli ḥal. Voilà, c'est le maintien. Tura, Coupe-d'Afrique-agi i d-yusan, mreḥba. C'est un bonus. D ṣṣeḥ, i d-yusan, mreḥba. Espérons bien teṭṭfen dans le sens positif, les joueurs, tura ad yili cwiya le moral-nsen, ad tekkes la pression-nni, ad yekkes akk ukukru-nni. Absolument. Espérons, ncallah, c'est une victoire, ixdem le déclic. Absolument. Le déclic-nni neḥwaǧ. Absolument. D awal lɛali. Ncallah, c'est un match de déclic, c'est un match de déclic pour le reste de la saison. Absolument. Espérons. Ncallah. Xaṭer malheureusement, akka i ɣ-d-sferḥen akk lewwak n uḍman, mais c'est un déclic, ad uɣalen, voilà, rien. Donc, ulac la continuité sur le résultat. Dagi ara ssagaden cwiya. D ṣṣeḥ, il n'y a pas une continuité des résultats. Ilaq ad kemmlen. Ilaq ara l'entraîneur. Ilaq ad kemmlen akkagi. Ilaq ara l'entraîneur ad yettbeddil l'ossature n terbaɛt, ilaq ad tt-yeǧǧ. L'ossature, yerna di wagi, ilaq, voilà, ilaq ad yeldi allen-is, ad yessemḥess i les adjoints-ines, am Mass Bensafi, c'est un doyen, yessen les joueurs, peut-être yezmer ad d-yekcem les jeunes, ad xedmen la différence, ilaq ad yessemḥess i le staff technique, les adjoints, parce que llan kter di terbaɛt n la JSK, am akken qqaren s axxam, kter fell-as. Oui. Même netta daɣen, ur ilaq ara tura, espérons ma yexdem akka la conférence de presse, ur ixeddem ara les mêmes bêtises, am akken i yexdem di la conférence de presse, nekk d Lmudad de Casablanca, anda commencé akk, yetteffeɣ akk yeɛqel. Faut y aller doucement, il faut savoir communiquer. Voilà. Absolument. Ilaq ara aṭas twafeɣ allaɣ. Il faut maîtriser son discours. D awal lɛali, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq. Voilà, tanemmirt. Dda Muḥend. Lmuhim, nekkni aql-aɣ, wallah, akk ay ketbeɣ le match, d tayu. Wallah. D tayu. Mais wallah, rǧiɣ ar tura ad d-awiɣ la poste deg uxeddim. Ciṭ n Bluetooth, ciṭ n téléphone, yetbeɛ la dernière minute-nni s Fransa meqqar. Oui, eh ben, voilà. Alhamdulillah, alhamdulillah. L'essentiel, alhamdulillah, en tout cas. Voilà, l'essentiel. Voilà, en tout cas, kunwi Kunwi dinna ken-ǧǧan ad teṭṭsem bien, kunwi ǧǧan ad nekfu la journée bien. Wallah, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Eh ben, très bien. Voilà. Tanemmirt. Eh ben, Dda Muḥend, portez-vous bien, lḥemdullah, ma tella bxir, à la prochaine, inchallah. À la prochaine. Aya. Bqa ɛla xir. Ṣaḥa, bslama. Bslama. Tanemmirt i Meqqran i ɣ-d-isawalen di les États-Unis, donc voilà, s-nini tanemmirt-ik. Tanemmirt diɣen akkit wid, bien sûr, i yuqmen, iwalan, d acu ara d-iniɣ, si tanemmirt i Meqqran, tanemmirt-nwen, kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ. Saki walaɣ-ken teqwam dakini, aṭas i d-ikecmen yid-neɣ, tanemmirt-nwen. Llan wid balak nwan neḥbes neɣ nuqem anat, taggara nekkni ur neḥbis ara, daymen nxeddem leqdic-nneɣ. Walaɣ ya Dda Saɛid ikcem-d. A Saɛid, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, ur ttɛeṭṭil ara, siwel-d. Ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal-ik ula d keččini, ass-akini ɣef rrbeḥ-agi n la JSK yessefraḥ, ɛla kulli ḥal. Attan d 10:15 n yiḍ, nsehher ass-akini, nɛezzer, nsehher, nɛezzer, on a veillé bac ad nwali tarbaɛt-agi tessefraḥ vraiment, tessefraḥ-aɣ ass-akini, surtout ur tefcil ara. Xas akken wwin-asen-id un but, ur fcilen ara. Relancen iman-nsen, xedmen annat. Azul, lɛeslama-k a Saɛid. Lɛeslama a Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va. Wallah, ça va, lḥemdullah. Très, très bien. Nferḥ mliḥ, mliḥ. Eh ben, très bien. Amek twalaḍ lmatch? Ẓriɣ lmatch, surtout le deuxième but-nni, Salem-nni, ruḥen-d imeṭṭawen annect-ilaten, rriɣ-ten ddreɣ. Wallah, twalaḍ. Wallah, a Dda Muḥend, ruḥen imeṭṭawen annect-ilaten, umbeɛd rriɣ-ten ddreɣ, setḥaɣ ad ttruɣ. Ayen, ulac fell-as, ulac fell-as. Vraiment, yerna. Wallah, ḥas yekcem Bnayet Salem. Twalaḍ 10 dqayeq. Nniɣ-as i madam, nniɣ-as atan, nniɣ-as aqrur-agi tura ad d-imarki, nniɣ-as ad d-ikcem kan ad d-imarki. Ih, acḥal aya yetturar i la réserve, yettawi-d les buts, yettawi-d les buts, ur ẓriɣ ara acuɣef qqaren-as meẓẓi, qqaren-as meẓẓi, lweqt ideg, akken teẓriḍ, ma tesliḍ quand même, ulac win ur t-yeẓran ara wayakini, Pelé, à l'âge de 17 ans, i d-yekka la Coupe du Monde, u yerbeḥ-itt, yerbeḥ-itt d wiyaḍ, bien sûr, mačči weḥd-s. Donc, normalement, ur ttxezziren ara l'âge, mi ara twalin yiwen yetturar mliḥ, normalement ad t-ssuraren, ad t-id-ssalin. Voilà. Normalement. Maradona, à 17 ans, yiwi la Coupe du Monde. Winna isem-is, Pelé, à 17 ans, yiwi la Coupe du Monde. Absolument, ouais, absolument. Eh ben, wid yeqqaren akken 17-nsen mazal d aqrur, mazal meẓẓiy. Eh, akka, tura au contraire, au contraire, win meẓẓiyen i yesɛan l'énergie. Absolument. Yesɛa beaucoup d'énergie. Et un ballon, c'est une question de talent. C'est une question de talent. Un ballon, c'est une question de talent. C'est comme un art. Mais c'est pas l'âge, c'est pas l'âge qui compte, c'est la manière ma tḥemmleḍ, ma tessneḍ ad turareḍ, ma tesɛiḍ un don pour le jeu, pour l'attaque, neɣ pour la défense, neɣ pour gardien, c'est comme ça. Voilà. Voilà, yessefraḥ-aɣ Ben Zaid, ixdem l'égalisation, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Vraiment, c'est un bon tir, bien. C'est un bon but, voilà. Ikemmel Ayt Salem, yeɛni, l'arbitre-nni, bezzaf fell-as akken, un penalty flagrant, i ur yettsetḥi ara. Akka, ttkukrun wid. Ah, non, normalement, en principe, ilaq ad nxedmen le VAR au niveau n isem-nsen, la Ligue des Champions-agi. En principe, ilaq ad yili le VAR. Widak yellan demi-finale kan i t-xeddmen. C'est à partir des demi-finales i xeddmen le VAR. La VAR. Ah ouais. La VAR, i s-qqaren. Voilà. Donc, voilà. La vidéo assistance, comme je, Normalement, l'arbitre-agi la xedmen fell-as un rapport, ilaq ad t-suspendin, en principe, ilaq ad t-suspendin, axaṭer un penalty flagrant dinna, c'est un penalty valable. Oui. Eh ben. Voilà. Voilà. Akken bac ad ceɛfen les arbitres. Nekkni l'essentiel, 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 voilà. L'essentiel, c'est que uraren mliḥ ass-akini tarbaɛt n la JSK. Uraren, ur fcilen ara, xas akken niqal xesren 1-0, ur fcilen ara, kemmlen, uraren. C'est ce qui meḥsub, ayaki yettarra-d asirem akkit wid iḥemmlen la JSK. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ça m'a rappelé la Coupe d'Afrique, de la Coupe des Champions, lweqt-nni en 95. Oui. Nekkni marka Mennad Ben Cheikh, ma tecfiḍ. Oui. Akked Julius Berger. Nigeria. Nniɣ-ak, ça m'a rappelé le match-nni, llan xesren 1-0. Umbeɛd Mennad ikumaṣi ad tcemmer ɣef iɣallen-is. Imarka-d le but. Ben Cheikh, umbeɛd le deuxième but. Eh ben voilà. Eh ben oui, c'est ça. Voilà. C'est ça le football. Voilà. Il faut pas se laisser, faut pas se laisser abattre. Il faut continuer. Voilà. Voilà. Voilà, bac akken texser 1-0, umbeɛd terreprend, tuɣal teqqel de loin, donc c'est un grand club. Iban belli, le titre-nni d-xedmen akkenni des compétitions, tsemma deg umkan-is i yella. Deg umkan-is. Eh ben, tant mieux. Voilà. Voilà. Ẓriɣ TikTok-nni d-xedmen, nniɣ-ak. Oui. Ẓriɣ TikTok-nni d-xedmen akkenni, teqqar-d akkenni, mais, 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 nniɣ-ak, ncallah ad terbeḥ. Ṣṣeḥ, et enfin, akkagi, nniɣ-t-id. Eh, c'est vrai, hein. C'est comme ça, hein. Yella le doute, daymen yettili le doute, voilà. Voilà, voilà, toujours yettili le doute, mais toujours, amek i s-qqaren akkenni, on pense de bon côté, c'est-à-dire le doute là, il est de bon côté, voilà. Absolument. Tanemmirt-ik a Saɛid. Merci beaucoup. Bonne nuit. À la prochaine fois, ncallah. Azekka, ncallah. Azekka, ncallah. Azekka ad nehder ɣef wayen nniḍen. Voilà, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tanemmirt i Saɛid Yadaden, i ɣ-d-issawlen, donc, g At Wertinan, tanemmirt-is. Donc voilà, Ben Zayed n Ayt Salem, ass-akini, akked wiyaḍ akkit, mačči ur d-neqqar ara kan d nutni, c'est vrai, d nutni i d-yewwin iswiyen, les buts, meɛna d nutni i d-yerran rruḥ ass-akini, usirem i d-yerran asirem di terbaɛt n la JSK. I lweqt-igi, akken teẓram, iɣab Ben Yusef, iɣab Suyad, u mazal Suyad ad iɣib akka waḥed n rebɛa n ddwar neɣ rebɛa n ssmanat. Donc, Ben Yusef, Buxencuc, anwa nniḍen i iɣaben ur d-ttuɣalen ara alamma d ass n 18 meɣres akini, wikini ad d-uɣalen akka ass n 18 meɣres, ilmend n temlilit n Petro Luanda, dakini di Lezzayer diɣenni. C'est une bonne occasion ad tkonfirmi la JSK, ad tkalifyi ɣer weḥric nniḍen, ɣer les quarts de finale, akken teẓram. Voilà, d acu ara d-nini, ad sen-nini tanemmirt-nsen, ad sen-nini félicitations i les joueurs n la JSK. Ma tebɣam ad tessiwlem, nessawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad analizim, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayakini, le micro est ouvert. Yessawel-d Saɛid, yessawel-d Meqqran di Marikan. Tzemrem ad tessiwlem, ula d kunwi anda tebɣum tilim. Il n'y a pas de problème, ass-akini mebla ayen, d acu ur ttɛeṭṭilet ara kan, ur nettɛeṭṭil ara aṭas. Mi ara d-tawim awal, awit-d, ur ttɛeṭṭilet ara, axaṭer ula d nekkni neɛya cwiya, ad nruḥ ad nesteɛfu. Donc, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ yid-wen srid syakini di Tizi Uzzu. Terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, niqal texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. Taggara, voilà, ttwaliɣ dinna Mexluf, ad jebdeɣ kan akka, s lemɣawla. Mexluf Buɛebdi yenna-d un match d'hommes. Voilà, voilà, yenna-d Remḍan Mohamed Saïd, n'oubliez pas que c'est une passe très intelligente de Bouali, d ṣṣeḥ. Mais diɣenni, acḥal les passes i sɛan akka de les joueurs n la JSK, ad sen-pasin, ad ffɣen face à face, ay yerna ad tirin akken yexdem la dernière fois Mouaxi, iruḥ ad yettiri, igas ad yettiri à les bois, yewwi-t-id di la touche. Non, quand même, tandis que Neccaṭ, dɣa n Ayt Salem, nwala-t amek yewwi abalu yerwel yes, iqerreb kan ciṭuḥ, yeẓra ar wanda ara t-iḍegger, yewwi-t-id di les bois. C'est la preuve belli c'est un très bon attaquant, c'est un chasseur de but. Ilaq ad s-fken lqima tameqqrant di la JSK, ad t-id-rnun ar Buɛaliya, ad ttemsefhamen akkenni, c'est mieux que ad ttruẓen aqerruy-nsen anda ara d-afen un attaquant, alors qu'il y a yiwen l'attaquant zdat učamar-nsen. Donc, c'est très important. N Ayt Salem, c'est vraiment, yexdem, yewwi-d un bon but, yiwen yiswi icebḥen s waṭas. Ici, ad d-tuɣal lwelha ɣur-s di lfayda n la JSK, di lfayda-ines. Ma d Ben Zayed, Ben Zayed yettwassen di la défense, mi diɣenni il est efficace, yuli-d, yewwi-d iswi, teɣli-d l'occasion, ur tt-yerrat ara. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Ttwaliɣ dihna Yusef yenna-d bonne continuation pour la JSK, bravo, bon match. D acu nniḍen, anwa diɣen i d-yennan? Ṭariq yenna-d on a trop faim de victoire. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Yenna-d Masqué, yenna-d c'est pas les joueurs à 200 millions, d ṣṣeḥ, c'est vrai. Ɛmar Sid yenna-d bravo JSK, merci, merci, bravo Kabylie News Télévision, tanemmirt-ik. Nekkni on ne fait qu'informer, hein, nekkni ur nuzzil ara, ur neɛtab ara. Xas, yeɛni, on fait de notre mieux bac ad wen-id-nessiweḍ, ad wen-id-nexdem ttawil bac tzemrem ad d-tekkim. Anwa nniḍen? Remḍan Mohamed Saïd, j'espère que ces jeunes, Nechat, Naït Salem, seront dans l'effectif pour les matchs de la 1 au lieu de Ouattara et Zerdoum. Pourquoi pas, je suis tout à fait d'accord, ils sont efficaces. Et puisqu'ils ils sont efficaces. Yenna-d Yahya Kerdous, yenna-d, pour votre toux persistante, essayez de prendre des probiotiques avec régime végétarien, bon rétablissement. Ad syiɣ ad xedmeɣ d acu akka i d-tenniḍ. C'est vrai, wala ara acḥal ayakini. Wala ad tesseɣ, ayen ad tesseɣ, un peu de sirop, amek i s-qqaren diɣenni, un antibiotique, u malgré ça, tugi ad iyi-tekkes. Aql-aɣ ilaq ad xedmeɣ le traitement-agi pendant 10 jours, mbeɛd ad waliɣ, ncallah, c'est pas grave, ncallah, rapidement, ad yekkes. Boualem Chorfa yenna-d bravo JSK, je vois pas le logo de Mobilis sur le maillot de la JSK, pourquoi? Ulac, xaṭer le sponsor, parce que la compétition, la CAF, tesɛa sponsor-ines. Donc, ils n'ont pas le droit ad xedmen les sponsors n la JSK, neɣ le propriétaire, neɣ men ɣir le nom de, tehder-d d'ailleurs la JSK, tewwi-d awal fell-as, tenna-d acu ulac Mobilis, neɣ ulac akka ayen yeɛnan le sponsor sur les maillots, les joueurs. Yenna-d wayakini, xaṭer la compétition, elle appartient à la CAF, u la CAF tesɛa les sponsors-ines. D widak kan i izemren ad as-d-inin. D'ailleurs, mi ara xedmen même un point de presse neɣ, ilaq ad ruḥen ar uṭablu-nni anda tella la CAF, anda llan akk wid les sponsors n la CAF, ttawin-t-id, c'est une affiche spéciale, ad tettwaxdem akkenni, anda ilaq ad d-sbinen les sponsors n la compétition akkenni, la CAF. Voilà. Tariq Dayman yenna-d, on est très content de cette victoire, 90% qualifiés, ncallah. Rachid yenna-d bravo, merci la JSK, merci Muḥend Saɛid. Tanemmirt, merci ula d kečči, imi teqqimem yid-neɣ. Remḍan Muḥend Saɛid yenna-d, il faut prendre un mélange de miel, huile d'olive et cannelle moulue sous bain-marie pour le prendre tiède. Ur ẓriɣ ara amek, je vais essayer de voir amek akka i t-id-tenniḍ, ad t-xedmeɣ, pourquoi pas. Awi-d kan d-ifk Rebbi ḥellu u xlaṣ. Voilà, d acu ara d-iniɣ, tanemmirt-nwen. Ulac wi yebɣan ad d-issiwel, tzemrem ad tessiwlem bla l'appel vidéo, hein, d acu un commentaire ɣef le match, ur keččmut ara i temsal nniḍen, mačči d lweqt-nsent, tidak-nni ḥedd iberdan imi ad nehder fell-asent. Mi tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-commentim ɣef le match, aql-aɣ dakini yid-wen. Donc, ad ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ belli ass-akini terbaɛt n la JSK terbeḥ timlilit-ines akked, terbeḥ timlilit-ines zdat Vita Club deg unnar 5 juillet, 5 juillet, ilmend n wass wis rebɛa, le groupe A de la Ligue des Champions africains. Terbeḥ-itt aḥric wis sin, fukent snat trebbuyaɛ akkin ulac ar ulac deg uḥric amenzu. Deg uḥric amenzu fukent-tt ulac ar ulac. Deg uḥric wis sin, imi d-kecmen kan à la 54e minute, imyuraren n Vita Club wwin-d iswi, yiwen yiswi i ixedɛen Mejadel, ixdeɛ-it, mebɛid i t-id-tiri, yewwi-t-id, nexleɛ akk amek i t-id-yewwi, ur nebni ara akk fell-as, yewwi-d iswi. Nenwa, comme d'habitude, tarbaɛt ad tefcel, ad teɣli, ad feclen akk imyuraren n la JSK. Ass-akini, c'est le contraire i d-yeḍran, ilaq ad xeddmen daymen akkagi. Ass-akini, au contraire, ḥerrken akken ma llan, uzzlen, umbeɛd llan des remplacements, les remplacements-nni rnan-d, wwin-d ayennat, lfayda, les remplacements, gar les remplacements, yella surtout le remplacement n Buɛaliya, yekcem-d deg umkan n Ouattara, akk diɣenni, donc, Buɛaliya deg umkan n Ouattara, yekcem-d Neccaṭ deg umkan n Ṣalḥi, Bumecra yekcem-d deg umkan Uld Ḥemmu, anwa nniḍen i d-ikecmen, yekcem-d Nayt Salem deg umkan n Gnina. Wikini, d les changements akini i d-yewwin imahat, i d-yewwin lfayda-yakini si terbeḥ la JSK, sin yiswiyen, wwin-d tamezwarut, yewwi-d Ben Zayed di ddqiqa tis 64, yewwi-d iswi amezwaru i si tigalizi-d la JSK akked Vita Club, donc qqlent 1 ar 1. Win sin ɣer-s, imi d-ikcem Nayt Salem deg umkan wis xemsa, deg umkan Gnina, di ddqiqa tis 75, ɛeddant 9 dqayeq mbeɛd, 9 dqayeq pratiquement, neɣ 10 dqayeq mbeɛd, 10, 11 dqayeq mbeɛd, yewwi-d iswi i si terbeḥ la JSK, Nayt Salem, c'est un jeune qui va aller loin, il vaut mieux la JSK i tura ad s-texdem un contrat lɛali bac ur ireggel ara rapidement. Bac ad yeqqim yid-s, wa s-xedmen un très bon contrat. Am netta, am kra n yimyuraren i yellan, c'est-à-dire la réserve la JSK, llan, mazal llan wiyiḍ i izemren ad d-fken ayen lɛali i terbaɛt la JSK. Donc voilà d acu ara d-nini, ma tebɣam kan ad d-ɛiwdeɣ anwa akk i d-yekkan nniḍen. Donc yekcem-d Mejadel, Gemrud, Ṣalḥi, Buḥkak, Ben Zayed, Uqasi, Ɛlili, Uld Ḥemmu, Mwaki, Ouattara akked Gnina. Voilà d acu i d-yellan ass-akini, timlilit-agi, ncallah, ad tili d lfal lɛali i temliliyin i d-itteddun. Tamezwarut deg-sent d tin ara yilin d Petro Luanda, dima d 5 juillet, pratiquement ssmana i d-iteddun, neɣ d acu-t, d acu-t, ad wen-d-fkeɣ la date anda-tt. Anda-t lkaɣeḍ-nni, ad icerreb aqerruy-is, akken i qqaren, amek i s-qqaren, le 18, le 18 akini, d acu-t le 18? Surfet-iyi, ad d-ssaliɣ d acu-t le 18. Voilà, le 18, ssebt i d-iteddun, ssebt i d-iteddun, ad tɛiwed ad turar la JSK, nettat akked le Petro Luanda, ilmend n wass wis 5 n la phase des poules, le groupe, la JSK, c'est le groupe A, ass-akini Wydad Casablanca terbeḥ-d di Petro Luanda, sin yiswiyen ɣer ulac, donc la JSK ilaq ad terbeḥ diɣenni, bac akken ad teḍmen définitivement ad tɛeddi ɣer weḥric les quarts de finale. Donc, ce sera l'occasion, inchallah, ad d-tuɣal la JSK, tesɛa ssmana ad theggi iman-is, ur neẓri ara ma yella ad s-organizin match retard n l'USMA neɣ, ur neẓri ara. Mais le plus important, justement, yesmektay-aɣ-id, mi ara d-nemmekti kan la Ligue 1, neɣ tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, belli la JSK attan en mauvaise posture, attan deg umkan n diri, deg umkan wis 15, d ayen ur yessefraḥen ara. Ilaq rapidement ad terbeḥ timliliyin-ines akk d-itteddun ar zdat, arma tejbed-d complètement iman-is di la zone de relégation. Tura akkagi tella kan Paradou yellan zdat-s, teǧǧa-tt s tlata tneqqiḍin, tezmer ad tesqeḍɛeɛ, ay xaṭer la JSK tesɛa des matchs en retard. Donc tesɛa sin les matchs en retard, plus rnu-yas win Xancla diɣenni, ur tetturar ara azekka. Donc tlata les matchs en retard ara tesɛu. Ilaq ad ten-terbeḥ bac ad tejbed iman-is définitivement. Melmi tejbed iman-is, tura, normalement, sur le plan organisationnel, administratif, tura tbeddel takebbanit n JSK, tekcem-d ɣur-s Mobilis, tettales tura Mobilis officiellement avec les cessions des parts n CSA, tettales 75 ɣef 100 n les parts n la SSPA, n la JSK, c'est-à-dire d nettat i d timḍebbert tameqqrant di la JSK, à travers ses représentants, bien sûr. Bien sûr, tura ilaq ad d-nini une assemblée générale extraordinaire, ici ad srekben yiwen le conseil d'administration, s winna mbeɛd ara dirijin tarbaɛt la JSK. En attendant, Mobilis, bac ad d-tesken iman-is belli tekcem-d officiellement ɣer la JSK, tamezwarut tewwi-d un communiqué xas akken d amecṭuḥ, tis snat tennumi-d yiwen wudem n le cadre supérieur-ines, Mass Zerrouki Abdelaziz, d netta ara iqablen la gestion, lmeɛna-s tura d netta ara yilin am akken d imḍebber par intérim s yisem Mobilis di la SSPA JSK. Bien sûr, mbeɛd ad d-tili l'AGEX, l'Assemblée Générale Extraordinaire, les actionnaires, dinna ad d-xeyyren, mais akken teẓram, win yesɛan la majorité, d netta ara iferḍen anwi yebɣa ad t-id-yessiki, anwi yebɣa ara t-id-yessiki. Voilà, akka, c'est une question démocratie économique comme démocratie politique, c'est la même chose. Ilaq, c'est la majorité qui compte, voilà, c'est la majorité qui prime. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, Tilelli i d-issawalen, acḥal aya ur d-tessawel ara Tilelli, tura walaɣ kan akka ṣṣut-im, maɛlic, lmuhim, l'essentiel, aql-ikem très bien, c'est l'essentiel. Voilà, d acu ara d-iniɣ akkagi en direct, nettsellim fell-awen akkit, gar-asen Tilelli, akked wid akk iwulfen ttekkin-d yid-neɣ, ass-agi tessefreḥ-aɣ la JSK, c'est une bonne chose. D acu i yebɣa nniḍen bnadem, menɣir ad isɛeddi une nuit tranquille, atan tamsalt, Tilelli, tkupi, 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 ur ẓriɣ ara acuɣef i tkupi Tilelli. Voilà. Neɣ, j'espère ur truḥ ara la connexion. Voilà, la connexion, neɣ xaṭi, ur truḥ ara la connexion. La connexion tella, la connexion, il y a pas de problème. Ttwaliɣ dihin Kamel Louis, c'est les jeunes du cru qui sauveront notre JSK. Nait Salem, une pépite, et j'ai prédit que le score sera de 2 à 1. Alors, vite, Ben Safi au Rennes et les joueurs nouveaux. Voilà, ben, y a pas de problème. Nekk ur d-uqiɛ ara, nekk mada biya. Ɛaziz, Ɛaziz, yenna-d d afraz neɣ d rrim, Nassim neɣ parle normal au lieu d'essayer. Ah, tura keččini, Ɛaziz, Ɛaziz, là, atan, il y a toujours quelqu'un qui pour, bac ad aɣ-iqelleq. Voilà. Yenna-d Ṭariq, yenna-d Leɛquba i Sundowns neɣ Lhilal. Wayeḍ yenna-d Azal d Muḥend, le son a beaucoup de parasites. Ça arrive, ça, c'est vrai, ça peut arriver. Ça peut arriver. Ɣef wayakini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. I tura win ay d-yellan kra ad d-ikcem, ad d-yini le son a beaucoup de parasites, alors que ulac. Wiyiḍ ur d-nnan ara ma yella diri-t le son-nneɣ. Inwet-aɣ-id ma yella le son diri-t, mada biya abɛaḍ ad aɣ-id-issinyali, voilà. Voilà, Ɛaziz, Ɛaziz, non, Ɛaziz, c'est pas une question. Yewwet-iyi ubeḥri. Nekk sɛiɣ quelques problèmes akkagi, donc ẓriɣ d acu i yi-yuɣen. Mais je ne fume pas. Ça fait acḥal? Ça fait 27 ans ideg i ḥebseɣ ddexxan. Ad k-t-id-iniɣ ṣṣeḥ, niqal zik ttkeyyifeɣ. Tura ur ttkeyyifeɣ ara. Au contraire, yiwen tura ma ad yettkeyyif zdat-i, ad yettess ddexxan zdat-i, ur ttḥussuɣ ara iman-iw yelḥa ara akk. Donc, voilà d acu ad d-iniɣ. Ad wen-fkeɣ ttiɛad i uzekka, ma tebɣam, ad nqeṣṣret, ad d-nawi encore plus ɣef, ad d-nawi d acu ara d-yini Ḥemdi, d acu ara d-inin wiyiḍ, ad d-nuɣal azekka, ma yebɣa Rebbi. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.